Вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кӗркуннехи каникула тухӑҫлӑ ирттерчӗҫ. Професси ӑсталӑхӗн шайне ӳстерес, инноваци проекчӗсене ӗҫе кӗртес тӗллевпе учительсем, районсенчи вӗренӳ пайӗсенче ӗҫлекенсем, шкулсемпе ача сачӗсен ертӳҫисем, апатлану комбиначӗсен пуҫлӑхӗсем семинарсене хутшӑнчӗҫ. Тӗп хулари 59-мӗш шкулта пулнӑ май вӗсем мӗнле ыйтусем сӳтсе явнине Елена Дмитриева пӗлет. Ҫӗнӗлӗхсене ӗҫе кӗртесси, кадр ыйтӑвӗсене татса парасси, професси ӑсталӑхне ӳстересси, шкулсене хальхи стандартсемпе килӗшӳллӗн юсасси, ачасене тӗрлӗ енлӗн аталанма тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене муниципалитетсенчи вӗренӳ управленийӗсенче тӑрӑшакансем валли йӗркеленӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Семинар икӗ куна пычӗ. Пӗрремӗш кунӗнче пай пуҫлӑхӗсем Канашри тата Шупашкарти педагогика колледжӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Иккӗмӗшӗнче тӗп хулари 59-мӗш шкулта пуҫтарӑнчӗҫ. Сӑмах май, ҫак вӗренӳ учрежденине ӑнсӑртран суйласа илмен. Шупашкарти 59-мӗш шкулпа паллашатпӑр. Чӑнах та ку шкулта эпир паянхи кун пӗрремӗш кун мар, яланах килсе ҫӳретпӗр. Вӗсен ӗҫӗ хӗлӗпе паллаштарса пыратпӑр. Ҫак шкул ӗнтӗ вӑл питӗ илемлӗ те хӑйӗн ҫитӗнӳсемпе питӗ паллӑ пулса тӑрать. Эпир те ӗнтӗ ҫак пуҫлӑхсем ҫак шкулпа паллашса вӗсен лайӑх меслечӗсене илсе хамӑр районта пуҫарса ярасшӑн. Паллах, ҫак ӗҫе тума пире хальхи вӑхӑтра хамӑрӑн вӗрентӳ министерстви питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Вӑл яланах пире сӗнӳсемпе, меслетсемпе каласа вӗрентсех тӑрать. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан вӗренӳ учрежденийӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшмалла, терӗ семинара хутшӑнакансене вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫавӑн пекех вӑл шкулсен сӑн-сӑпатне ҫӗнӗлле, кӑсӑклӑ тумаллине палӑртрӗ. Дмитрий Захаров сӑмахӗпе ҫак ӗҫе ачасемпе ашшӗ-амӑшне те явӑҫтармалла, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илмелле. Ку енӗпе 59-мӗш шкул тӗслӗхлӗ шутланать. Вӗренӳ учрежденийӗ юсав хыҫҫӑн палӑрмаллах улшӑннӑ. Питӗ усӑллӑ пулчӗҫ ҫак кунсем. 59-мӗш шкул ҫинчен Шупашкарти питӗ нумай ырӑ сӑмахсем илтнӗ. Эпир кунта пӗрремӗш хут та мар. Мӗн лайӑххисем каласа параҫҫӗ-ха кунта? Вӗсем питӗ грантсемпе ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ 59-мӗш ҫулта. Ҫак грантсене выляса илсе вӗсем шкула питӗ вӑйлӑ аталантараҫҫӗ. Кунта вӗрентекен ачасем пысӑк шайра нумай олимпиадӑсенче хӑйсене кӑтартма пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫак усӑллӑ пуҫарусене эпир хамӑр шкулсене илсе ҫитерме пултаратпӑр. Семинара пухӑннисем шкулти ӗҫ йӗркипе паллашрӗҫ, классенче пулса курчӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусене Вӗренӳ министерстви каникул вӑхӑтӗнче кашни ҫулах ирттерет. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни, кӑткӑс ыйтусене пӗрле сӳтсе явни питӗ паха, теҫҫӗ семинара йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.